الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн Шагьбан айны 18-и болуп тура. Рамазан айгъа етишмеге 10 гюн, 12 гюн лап кёп къалса, шолай аз гюнлер къалгъан. Гьали, къардашларым, биз жыйын этемисек де, шогъар гёре бек онгарылабыз, шону биз бек агьамиятлы гёрюп, яшавда бир керен уьйлене яшлар деп. Рамазан ай да йылда бир керен геле. Дагъы йыл етишемисен Рамазан айгъа, етишмеймисен, ону да бир Аллагь биле. Муна алдагъы гюн 15-нчи гечесинде Шагьбан айны уллу гече межитде зикру, мавлетни юрютеген хоншум бар эди, Мугьаммат Мурат деп. Биз оьзюгер жаназа да къылдыкъ. 62 йыл болагъан, буту башы да сав, айланып турагъан адам 15-нчи гечесинде шо мавлет юрютюп турагъан еринде йыгъылып, дохтурлагъа да алып барып, дохтурлар да оьлген деп, нечик буса да бир аппаратлар булан къайтарып айыгъып, эртенине уьюне гелип, Шагьбан айны 16-нчы гюнюнде уьюне геле. Гече ибадат этигиз, эртен ораза тутугъуз деген гюнде. Оьзюнде Аллагьу Таала бары да гюнагьланы гечеген гечеде. Уьюне гелип, уьюнде аякъ уьстге туруп къайтарып, гьатта намаз жувунма да барып геле, гечени оьтгере. Эртен намазгъа намаз къылма тургъан еринде къайтарып йыгъылып, адам жан берип бу дюньядан гете. Бу не затны англата? Бу англата: «من عاش على شيء مات عليه». Ким нечик яшавун яшаса, шо кюйде оьлер деп айта. Ай, биринчи зикру мажлисде, мавлетде йыгъылмакълыгъы да боп-бошуна тюгюл эди. Случайно болгъан деп эсине гелемисе, Аллагьу Таала гёрсете. Экинчилей де Аллагьгъа намаз къылма оьрей тургъан ерде, алгьам охуп туруп, рукугъа барма айлангъан ерине йыгъылып, экинчилей де оьле. Бу уллу насип. Адам шолай зикру мажлисде, шолай уллу гечеде, ондан сонг гюнагьлар этмеге заман да болмай, намаз къылагъан ерде Аллагьгъа йыгъылмакъ кимге буса да болагъан зат тюгюл, къардашлар. Озокъда, бар кёп яхшы адамлар ятгъан еринде оьлеген. Тек Аллагьу Таала бир-бир адамланы гёрсете. Муна гьана шулай адамлар, шулай яшагъан адамлар, муна шулай оьле. Шогъар ошамагъа къаст этигиз деп бизге дарс бере Аллагьу Таала. Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь, иман ёлда, шолай Аллагьны алдына оьре тургъан кюйде оьлмеге, жан бермеге. Гетген жумада айтылгъан эди, Шагьбан ай адам оьлеген, йылны ичинде оьлегенлер языла деп. Гёресен, бу Рамазан ай яда етишмейми? Ону билмейсен. О саялы асгьабалар да, Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам тилей болгъан: «اللهم بارك لنا في شعبان». Шагьбан айны бизге баракат эт, Рамазан айгъа да етишме насип эт деп тилей болгъан. Амма Рамазан айгъа етишип, ону эдебин юрютмесенг, не пайда болду сагъа? «رغم أنف رجل», дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ай, эсгик болсун, дей, алай адам, Рамазан айгъа етишип, оьзюню гюнагьларындан Аллагь гечмей къалгъан адам деп айта. Шу Рамазан айны кёбюсю адамлар Рамазан ай гелгинче нечик эди буса, шондан да бузукъ йиберип къоя бир-бир адамлар. Не себепден йибере? Я мен ораза тутгъанман, къавшаламан деп, шу кинолагъа да къарап, ятып, боп-бошуна йиберип къоя. Рамазан ай гелгинче арив ишлеме де ишлей эди. Ишге бармакъ да ибадат. Олар ишлерин де къойду, уьйде де ишлемей, къырда да ишлемей, ятып юху булан, кино булан йиберип къоя. О Рамазан айны баракатын алгъан боламы о адам? Къардашлар, гьали сизге бирев бир зат айтса, я мен гиччи яш тюгюлмен чи деп айтабыз къайсыбыз да. Валлагьи, биз барыбыз да Аллагьу Таала айтгъан, Пайхаммар гёрсетген ёл булан юрюмесек, гиччи яшлардан да бузукъбуз биз. Гиччи яш болмай боламы? Гьали ата-анагъа яшлар нечакъы уллу болса да, яш болуп гёрюне ата-анагъа. Яшын шо гиччи гёре. Олай къыргъа чыгъамса, уьстюнге зат гий, шу 50 йыл боламса, анасы шулай тура уьстюнде. Гёрсе. Гьали къарагъыз. Бизин оьмюрюбюз не оьмюрдюр? Иблис шайтанны оьмюрюне урушдургъан заманда. Иблис шайтан 1000 йыллар булан яшап тура. Шончакъы да оьмюрге опыты бар яшавгъа шайтанны. Биле кимни нечик адашдырып болгъанын. Ону алдында биз яш йимикбиз. Бизин булан сюйген кюйде ойнай о. Шу къолгъа салып шарикни айландырагъанда йимик. Биз Пайхаммарны ёлун тутмасакъ, асгьабаланы ёлун тутмасакъ. Гьали этермен, гьали Рамазан ай гелгенде, огьо, зор этип къоябыз деп эсибизге геле. Болмайбыз, къардашлар. Рамазан ай гелгинче муна гьалиден окъ биз ниет этип, мен Рамазан айда не этме къастым бар? Шону биз гьалиден окъ башламасакъ, бир де намазгъа бармай эдигиз буса, муна гьали башлама тарыкъсыз. Эртен намазгъа да юрюп, яссы намазгъа да юрюп. Къуран охумай бусагъыз, алып бир бет, эки бет, гьалиден окъ гиччи затлар булан башласагъыз, Рамазан ай гелгенде бираз уллуларына чыгъып боласыз. Гьалиден окъ башламасагъыз, Рамазан ай геле, Рамазанны яртысындан оьте, сен уьйренип битгинчеге, Рамазан айда башлангъан зат Рамазан ай битгенде окъ битме де бите, яда бир аз заман узатыла, дагъы къала. О саялы биз Аллагьгъа къуллукъ этебиз Рамазан айдан алдагъы айда, Рамазан айдан сонг да Аллагь да бир Аллагь. Шолай, къардашларым, биз оьзю-оьзюбюзню гьалиден окъ, адам жыйын этемсе, мен айтгъанлай, шонда не продукт алабыз, не этебиз, кимни чакъырабыз, бар затны яза. Она сыйлы Рамазан ай геле тура. Шону этип болабызмы? Шону да этме къоймай бизин. Ойлашма да къоймай. Шо Рамазан айда мен не этежекмен деп, шону ойлашма да къоймай бизин. Ола олтуруп аз замангъа бир къагъыз да алып шулай. Мен Рамазан айда, иншааллагь, мени ниетим бар. Яссы намазгъа да, эртен намазгъа да баражакъман. Иншааллагь, межитде дагъы Къуран охужакъман. Олтуруп намазны артында салам берип туруп гете къаламсам, гьали гетмежекмен. Субгьаналлагьны, алгьамдулиллагь, Аллагьу акбарны айтажакъман. Салават салажакъман деп. Шу этип, сен гьар гюн эшигин ачагъан холодильникге ябушдуруп къой. Сонг къара, сен шоланы этемисен, этмеймисен. Намазынгны артгъа саламысан, гьали мен дагъы артгъа салмасман, гьалиден окъ. Сюннетлер къылмай эдинг буса намаздан алдында, гьали сюннетлени шу Рамазан айда сама башлайым деп. Шолай оьзюнгню такъсырларынг бар дагъы да. Не айыпларым бар мени дагъы да? Я кинолагъа къарап тураман. Арапларда по статистике салып къарагъан заманда Рамазан ай лап да кёп кинолар сатылагъан ай деп айта. Лап къазанчлы ай. Кинолагъа адамлар бек къарай деп. Шо боп-бош киногъа къарап, гьали мен шундан 2 сагьат киногъа къарайман. Я шундан мен не пайда аламан? Диниме, дюньяма, ахыратыма. Ойлашып къарасанг, бир пайда да ёкъ шунда. Адам оьлюсю болгъан заманда, оьлюсю болгъан заманда простыньлар ябып, телевизорланы яба. Ай, къайгъы гелген уьстюбюзге деп. Валлагьи, Рамазан айда сен шо телевизордан, сарынлардан айрылып болмаймысан, къайдагъы кинолардан айрылып болмаймысан, Тюп орну булан тайдырсанг не ярай, простынь япмай телевизоргъа? О лап уллу дажжал, лап уллу шайтан уьюне гирген гьар кимни. Сени оьмюрюнгню зая этип турагъан. Бир алим адам, бир яхшы адамны янында бир уллу мазаллы ит болгъан деп айта. Огъар айтгъан дей: «Я, итден къоркъмаймысан?» — деп айтгъан дей. «Ола, бу итден яман ёлдаш яман», — деп айтгъан деген. Бу итни билесен, яман экенин, сакълыгъын гёресен ондан. А яман ёлдаш телевизор тюгюлмю бизин гече-гюн, телефон болсун, яман ёлдаш. Этеген яхшы затларынг эт. Сонг къара, боламы экен сени заманынг этмеге, къарамагъа кинолагъа? Шолай лап уллу душман бизин алдыбызда, къырыйыбызда. Шайтан нечакъы боламыса гьаракат эте Рамазан ай гелгинчеге. Рамазан айда Аллагьу Таала шайтанланы байлай. Ёкъ шайтан сагъа Рамазан айда. Гьали этип бар затны адам, шайтан этдире, шайтан этдире дей. Этдирмей, гьали сен оьзюнг автоматически этеген болгъансан. Шайтан гьар кимни нечик бола, спортзалда тренерлер уьйретип, уьйретип, дальше бара, гьали энни оьзюнг боласан дей. Шайтан да яман ёлну уьйретип къоюп къоя сени. Рамазан айда о сююп къоймай. Неге? Аллагьу Таала къойдуртагъан саялы къоя. Амма адам жаны чыгъып алгъынча къоймай о. Нечакъы бар яман зат этемисен, дагъы да кёпню этдирип тура. Жагьаннам ябула, женнетни къапулары ачыла. Рамазан ай шулай зат, къардашлар. Гьали бир дав бар, давгъа барма тарыкъ. Давдан алда бир ай тренировкалар бар. Шо давгъа гьазирлей адамланы. Сонг шо 30 гюн битген заманда давгъа чыкъма тарыкъ. Я 30 гюнню ичинде онгарылып туруп, артда, гьа, битди, гьали болду, якътыны къойсанг, давгъа бармасанг, не маънасы бар? Рамазан ай сени шайтан булан давгъа онгара. Сени душманынгны байлагъанман, къара, гьали гючюнгню оьзюнг гюч алалай, гьали оьзюнг янгыз деп. Дав башлана Рамазан айдан сонг къайтарып. Сен тюзелсенг, насиплисен. Тюзелмесенг, къайтарып шайтангъа йыгъылсанг, сен оьз нафсингни оьтюп болмайгъан адам Рамазан айда. Къара, оьзю нафсинг, шайтан ёкъ чу. Оьз нафсингни оьтюп болмайгъан адам Рамазан ай битген сонг, шайтан къайтарып, уллу аскерин жыйып, сени уьстюнге тюшсе, сен оьтюп боламысан ону? Рамазан айда эртен намазгъа туруп болмаймысан, ондан сонг дагъы да бек къыйын бола. Шо саялы, къардашларым, Рамазан ай Аллагьу Таала сагъа эки айны, бары да бусурманлар ораза тута, бары да адамлар гечелер намаз къыла. Сагъа бир кёмек, янгыз этилеген зат къыйын бола. Аллагьу Таала, я Аллагь, тавфикъ берсин барыбызгъа да, я Аллагь. Рамазан айгъа гьашыкъ болмагъа, асгьабалар пайхаммаргъа гьашыкъ болгъанда йимик. Рамазан айны баракатындан бизин магьрюм къоюп къоймасын, я Аллагь. Рамазан ай алай айдыр деп айта, оьзюнде Къуран тюшген. О саялы лап гючлю агьамият береген затыбыз Къурангъа болсун, пайхаммаргъа салаватгъа болсун, я Аллагь. Аллагь магъа да ва сизге де тавфикъ берсин, я Аллагь, яхшы якъгъа къайтып, шайтанны белин сындырмагъа. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن